mohanta phan prabjin pen EMR pu pen pasunangji pusi APHLC pen kehang Socheng constituency apartment APHLC asong arpu kimi kachelar Dogmuka forest atum kanghua thengbi keneblong Kardom pini prime time birta long pen nilisang pi marvelous rong pharpi nonarjuik tha birtang ton pen Pini all party hills leaders conference amai pu jai kathara hin pen ame thanga boha long pherangke amai padupon bangso pherangke amai long sonpho puthak jesemet kehang padupon Bangso pherangke amai long APHLC amai pu kathara sang hopen jesemet kaningje pon abangke inglong aso tum do ana bangke kilik chepate dunsi chepahai dunlo la soang bongta EM kilong dunde mate kepek pon pe tum dola bonta kilik chepate dunde pin pen nominated MEC ponsi mukut mohanta phan EM kepek pon abangke chokchi lasi mukut mohanta phan EM anghoi pen pasun wegnangji pusi pherangke amai long kehang padupon election tribal kaliatom han election ka pi dun chot anta kalilan non ke tribal atom bang ke election si thur nang ji lan si EM talong ji setar tribal kalidet abang ke election ta thur nang ni abang alang liphan ke EM ta pat bat tu ko mukut mohon to ke hai phan alang liphan election ke papi thur long le det lo Seta alang liphan nominated pin chong si alang liphan EM bat ko. Sik schedule ating ben ke tribe kalidet atom phan ke schedule tribe kalidet atom phan ke nominated ta pon long lik. Seta pon det. La pot si nilitum APHLC pen ke teng keng lo nilitum oppose lo labang. Ni tum ning dok de la bangke ning ke dok de atheke la ke itum akhei tum phan tribe atum akhei tum phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akola so akrong amang ta ku en thu le lo yong si mukut mohonto election thur the pin pen yong si EM mandat un pulo tangte ante mukut mohonto la pen tribal candidate kun Komat niya bangta CM taman unlo election through tepin pet. La son lo non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri. Non amat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo. Non Karbiang Autonomous Council along tuliram rong hang CM ang hoy kang niesek ansi Karbiang long abangke 6 schedule ajakong ke pabob anchot kalisi pavir dedlo. Lasialang li kewang jilang akaya hut abangke anong junupik anji. Nilitum APHLC pen panajer kiding kang samriya theke nilitum ke case piat lo. Je la bangso election ke chokchi pusi. Lama si nitum do clip bom lo. La pen nilitum appointment apu bom lo. Election ke pitur la pen vote ki pi ke tribal atumanat lang ji pusi nitum pu bom lo. Angke pu thoong ni tum di manong ningje ong hang ong halatum nang claim tu ong la son si givi akim me phan gali ing long arat ka pivir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che det lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do unot si la sikidul aja kong ka pe bob la pen ke Inglong arat atum han kapivir akam alang litum si claim baret la mo arni mo AOV anda je thandut bompo anong junopik hi alang litum Kedam tang suri hini rap honing kan hut karbi di masa kacar bo hut thangnat adai kawepen charchi malong bang klikebra isiatum apran kedam nang lake sorkar atum abidi lang no pensi ke claim tahai Athe alang litum lahaya puthak ke claim kedam ke tarlip asai non puanta peklang thek the puta pherang ke amai long pen ningje ponthu ningkan suri ni ra pho ningkan
di masa pen karbia tumpan pace cok lo pace bohong pace piti lo nili tum sini la bangke la ke di masa tum karbia tumpan ke lang un era kaje cok kaje teng kali la bang kaje piti kali la ke di masa tum kali la ke di masa tumpan व्यवहार lo en lo ala tumpan ajaha ka tumpan kado ye mat kali ajaha tumpan en lo athik thek te karbia tumpan ta en lo la pen akapre ka tribe tumpan en lo ala bang suhut sita la ke nilitum suspect mimi la ke tin mimi la ke sorkar tum si ke claim pu itum matha mimi athema sorkar tum a case non anta ka inquiry report non anta a report pe klang kle kloy yon ang bong a report pe klang thek thete ilitum matha nang kok ji la ke government atum si assam sarkar si la ke kapin chong la bonso ka chipiti toy pan ke pini bangso pherang ke amai long APHL si amai phu je ai kathar pen danglok Rajesh Tiso pen kursing timung sitame chetongdon news report Karbi Anglong live Kewangji MP kilik hut Karbi Anglong pen APHLC asong ke pahai ponji phanpura kedamtang jakhong ni phai ingkoi ra phorni umrinti community hall along socheng MEC constituency angkang APHLC asong ansose kapangtang ponji phanpura arpu kimi ka chilaramai padopon All Party Hills Leaders Conference mate APHLC kedamtang radathingno phere repin ahok pet alam kethan kimum pen khei so mate travel khai don chingrum pen methang sik schedule jakong kachehar jak longji mate kachehar jak thekje phan kachesong bom bang bom lo bangso song puthot anso se kapangtang thuje phan pura sarphi sarphu akingri kedam pen risonimso aklimang phar phan flar dak vai dak pen 6 schedule article 244A anparta kona asomen voter list along amen kang than vek nang jelam thik than pon bom lo Rat kachedo dun anso se ki omu choda jok ning karong pen lakhapli socheng MEC constituency ang kang stame kedo thip kheilongri kachera komolong kachirap cheto dun je phan mimuchot thekmuchot kabor I muchot rada ning kache theklong abang photuma phan arpu kimi kangwailong rat chedon sarpen arpu kimi pekpon Kewangji lang arni APHLC jakong kapang tang ponje phan pura socheng constituency pharman Bida Singh terona phan maipu Ranjit terona phan dun maipu Chesterfield Crow phan kong chunbang lapen waisong terang aphan rap chunbang arpu pekpon bangso hut lakha ingkoi baithalangso LA constituency APHLC amaipu Bikram Hanse pen pherangke klembang photuma theinu kaningje pon atengke noningkan hini aphilote MP kilik sitame nanglepo lasi bangso hut ke hai ponji aphan si non pen chisik ponlo lapen ke haita ke hailo pusi ningje pon following PCMP election fan itum ka chapahai unjima niltum 26 constituency fan ke nitum well prepared lo lapen non niltum demahasa a district long ke dami panta bori ponpo by August lahai sinitum claim ponpo lapen niltum non ke bangje por bangke radatum sini pamelo je APSLC fan yong si power one way pulutangte ke kisung long ke raidunji a party marsi avelo busi alang nitum sini pamelo totally chini pa melam no lake lasila so teng ratum niltum han confident nang pi hope nang pi aspiration alang litum long ke do la so teng man sin litum pa fulfill han sin litum bori ku Karbi Anglong Autonomous Council ajakong abangke thidung lapen maduta chini pamilo bonta nona bangke ajakong amatsi avidet khangjang lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kilik pado thunangji pu abangke aron atengsi langji pusi thanpon nil tume pu bom lo mate de Karbi Anglong Autonomous Council ke itu misi authority thedung khangjang sita la so authority itu ma power ave lo none why because matha tha ilitum dak inquire throk constituency long elected lo kadi elected atum dolo ala tum mansi ilitum em ta pek ponun lo joy kepen ala tum pan la pena fitness kawe kali ke hai tang tu man ke fitness dolo la so teng ben selang tum em ke claim ya jakong da dolo mine non si ke claim lang mati sini de la jang kong do be bangke sita alang litum elected lo alang litum ang bong si em ke long nang je por la ha sita non bangke election nang thur dun de pin lo la pen hala
Dr. Himanto Biswa Sarma ki puat teng ha election tu deko campaign rally long ka ningje teng si bang nang claim det lo lan ta Karbi Anglong tum thang ta ningje dunu ne lon la authority sa lo all the power has been wasted now in their Dispur long sile lablo Dispur long bang ko na lo ma bang hala RSS tu upi ma direction na teng mun sidak na claim la so bange aron pen dam te ko ana level tong dam unji ne ko an tong stick thip unji ne di aron pen bange interpretation si bang langji la sinili tum pu bange totally lake ako itum six schedule ke isi mini constitution panangkar kan blonde lake already anti national lo even the state election commission masih lake anti national akam ke claim lo six schedule constitution ke halaka panchayat ajo kibi aka election commission authority bangsi dak itum har six schedule constitution long nangar lukrak lo mati lage itum phusi nangar lukrak lo lasila solong bangke itum proikre busi pubom lo proikre si pubom lo lasila re-election nangi busi non anta itum demand bom ang tong intia phan dipholong bel kelong le dera jok high court along si paledam lo laso teng pen non Nipai in koira troxiar nia bangke hearing padopo halasor nia bangke angtong intia phan belongpo ansi joklongpo pusi ningjepon inti akhai lildom spokesperson lo all party hills leader conference alangli phan ladak go di fulong alangli phan bel rejected api bangke nilitum higher court long damlo Karbi Anglong rathan pachining tum bangke higher court long nilitum Guwahati honorable high court long damlo lasi haladak ke damtang porhut chu arui hombara ni tum bail apply lo ni tum advocate ar ko ingtia ke hai to pen ingtia sang ho tum apply lo la so pen si hearing and date non next nang pithu bangke inquiry troxy as inquiry troxy ar ni tum ning thelo je bail long po la pen alang li hem kang samen wang long po pusil tum ning ke pon Bangso puka chilara mayalong by thalangso LA amai pu Bikram Hanse kacharipon amayalong mesen pen pichun pon Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong live Kedam tang jakhong ni phai ingkoi ra phoning we porphai troxy ra chiti malom dokmuka ingnam raikom sai khetu kaike kachirok tokpen kelang chari kepa do bom ajok uttar borbil kamar bostia rongalong ke ongdung kanghu thengpi kenebdun long Non malom joy pen thengpi kang hupon abirta arjulong si dokmuka forest range east division atup kaike kachirok tokpen kilang chari asai kedenga jok jakhong ni phai ingkoi rap ho aniwe porphai troxy rachite malom AS 02 BC 3447 ihumagari pen kanghu thengpi ke ponpu arjulong si forester samson ingtia tumpen uttar borbil ke parlopot kamar bostia rongalong nebdun long cheglo Bangso puthak forester one Samson inti ferangke tuma phan nang kapachini dun atengke men bangso kanghu thengpi ke ponagari katewara bang raikom sai khi mate police atuma phan thegloga jok kajrilo tasi thengpi ke pona bang pu phan bang thegdun thedalo kanghu thengpi ke ponje phana bang ke driver bang penangan bor ilo gari ke tewara hut kaching thang loga jok raikom sai khi tu ledun rok lo pusi phan pon उत्तर बोरबिल कमर गांव को आदिम है से पिनी तुमला इंफॉर्मेशन लोंग पेन लोगे बांग फिरलो से अगर नील तुम भना नाइथे लोंग पेन ला ड्राइवर तुम बांग से नर्वस जलो गाड़ी के पगोराई तोंग कुमार पचिंग थांग लगलो हमारा सो लोगे ड्राइवर तुम नाइथे लोंग पेन काट जुला ड्राइवर तुम से गाड़ी बांग नॉन बांग सिस्पॉन्ड ले से नॉन रेंज चपॉन्डेट पन dokmuka range Tala bangsa thengpi ko anak ke bibag loi sa non dak bang approximate 60 safety bag dei emon kon bak labang ke species lang hoy si belek pini ma didi dak mo do por royalty kon se wang ma lai bang ke emon mang ge di ini kona por se ladak nang tum kene tum information ke long ben wang phirlo dak nang kile bang 7:30 lo stame gari ladak la chingthang lo jeni se masap so let chelo mane la hai ke chesan load unload security ko ma thedi Kineblong check atheng pipen pen ke ponagari sitame dokmuka range along an pondelo bonta bangso atheng pi kumada bang phutong kanghu ponloni lapen kumada gari loni non ponta klar daga birta longpon pila habar ke hatpen harsing rongpi Karbi Anglong live
Nijang Karbi Anglong Lakha hini Amri constituency kaparlo Bir Singki pen chekoinot Tinaluma rong Amekar Kolom Sing rong pilapen Renuka ingtipi asupi Ruptalin rong pipi bihek penta kepathu aning ke hangajok piniarni Karbia khaya phat mesena nong me wan pilo Ruptalin rong pipi kedam tanganing kan penta Amri Sports Association along amen chathabdunsi football pathudun bomlo laso aphi Nagaung district along loke charli dampen hadak sitame hockey ke pathu anat kengkam che jordunlo kapathu mesena jok akang to yang deng antame Nagaung district pen pathu damsi mesena nong me ban bomlo lasonsi kedam tang jakhong ni phai ingkoi rahiniar ni Assam Youth Olympic surihini rain koi rahini Guwahati arong subi kibi ponalong Ruptalin rong pipi sitame pathu dun pen gold medal anong e chepalong dun si Karbi Anglong ara daphan nong me evan pilo Ulukun Chipen Hemari Rongphar Karbi Anglong live Kedamtang jakhong ni phai ke thomar ni pen ke chengpon Jaipong Sports Association pen ke patirpi Karlitang Kavi rong pipi chikimo amen pen ke padopon Ingdeng pho Inter Club League pini jakhong ni phai ingkoira throk arni angdung kiti pathupon lo ke pathua hin anathu sitame RD kipi ke akenang sot athe ke pathua hin anathu RD pipen thekser pulotangte ke pathule ke thekchot lapukali bonta e oge pran sitame kaike mephun me edji lapen ke rengji awar sai anparta boreng awar sai kelong runji aphan sitame angring ke thetando lapuson ma thapon pen Jaipong hawar long kedo phankri rong pia rong amekar longki singnar sopo Dr. Semsing singnar sitame ame thanga sarpi Karlitang Kavi rong pipi chikimo amen pen devagapum ke pathu biponangji pura Jaipong Sports Association atung chingwa chingsai ponsi pedopon Lapuson si pining ingdeng pho Inter Club League along pangrum pet pen aterang trainer ke batumaphan Division A along terang kep pek ponlo anparta Division B atumaphan terang narkep an pedo ponlo labang soang bong pen Division B along kedo terang narke batum ang bong pen ke thegnai hinia terang atumaphan ingwai pon pen 9 star lapen 11 star atumaphan Division A along kibanji aningkana pharman pek pontanglo Halapu Division A along pen sitame Ganesh Than FC atumaphan A pen pasun ponsi Division B along pek ponthulo Pini angdung kiti ke pathu pon lake Division A along pen ke thegnaya terang Rangsina FC lapente Karbi Anglong Morning Star Jaipong Academy atum angbong si pathu pon lo Pini bangso ke pathu pon along Rangsina FC atum ke thek Muchora jok goal phopen Rangsina FC atum Karbi Anglong Morning Star Jaipong Academy atum aphan perem pon lo Pining bangso Inter Club League ke pathu ke chengpen non ki jot an best player anong e Ratul Tokbi Jaipong Academy FC hin pensi nong e chepalong dun lo Best goalkeeper kelong lake Mukrang Tokbi Rangsina FC hin pensi chepalong dun Pini bangso angdung kiti ke pathualong Jaipong Sports Association amaipu Longsing Hanse Kongchun bang Bikrom Timung Barim Lot Hanbang Mensing Timung Karlitang Kavi rong pipi ahemasor Longki Singnar Asopo Semsing Singnar EM Billy Mohan Khaklari ex-national referee Rijendra Basumotari anparta ke ongdung man pengkido aluhiatum chetong dun pen ke pathualong RDP do Langhin pen sarpangri ingti Karbi Anglong live Pini prime time berta bangke laponsi kangton iglo domi thakmi kardom